Адырай толырдым, Адырбай түскеді, айырылмасынай толбай, үстігі ай түскеді. Седақматава, қарашы, менікі қауым бар, менен оқуға барам, мұныға дай тамақ берді. Әнді де көрген ұшын бұр. Сен де тайқан тартып, айне басадың, иә. Келе берші көтпенің. Көрмек, қанды өтінсің бен. Ой-бой, көпті таламы тұр. Өтірші. Сен қайсы мектепке барыстасың? Келе сайдағы. Беді ашып алсаға 5 қылан берді. Қайран 5 қылан берді. Сайдан мені атменен естіріп тұрамды. Күн сайын. Қайтам алжып қалған ғой. Қайтам ай, өзіңде қоша оқы деді. Bir партада отырып қайратша оқыдасың әден. Үй болбайда. Деп қауымды седе қаққа көрсеткен. Өтірші. Ала салмайды. İstediğin her gibi. Үй болбайда. Деп қауымды седе қаққа көрсеткен. Слова, қарашы, менікте қауым бар, менен оқуға барам, мұныға тайтам алып берді. Алтықтай болған атанды, сен қайдан шыға қалдың? Үй болбайда. Деп қауымды седе қаққа көрсеткен жатам. Бар өйде, біреуге қор бала, біреуге зар бала. Башқаларға баласынан абай беріп, Құдай маңара көрмеді. Сені өзені. Соған çoğu қаналаған қуқаншы. Ассалаумағалейкум Мұхаммад Сағат. Уалейкум салам. Құтты болсын. Бен соғымыз сен бі? Құдайға шүкір. Жанаман бі? Тоқойшы ішке пайдасы дерде сізге тұрбақ берді. Бұны сізді қатары қабағыз. Көзім жақсы көріп тұрғанда бұның еміне қылмақ әлем. Сіздер ұшыл жерде белеңер. Мен үйге бараттым әлі. Сіздер мен өскешкенші, мен дайсы алғылайыншы. Тоқойшылар келгенде жол болсын. Бізден да хабарлатқан жан бар екен да. Андан көріп жаңылықтан сүлі, айлапа қандай? Айлапа тез, өзі қандай сұрасту, ішіңе жайындамын. İşin жайында олы сенімден қылма әлі. Деги сен қолынан бірдеме келебі? Тоқай дептеп күн көріп жүріз да. Тоқай деги шаштан көп. Аны бір балан адам болса чөп. Егерде мен шағарда түсіп қалғанымда, жылу жаға ойымшы олмаған ем. Анан өзінің кабинетін болмақ. Орсул қала жаныш, кірген мочына, деп далайын жалықтырмақмын ғой. Mikrofon karmandır sular kızdan bir özünü alınmak mı? Anam bizim baldaroz bolmak. Uşul bir institut koca teknikumluğu bir ömrü alğanda ben bu жерде жүрмеген мәселем. Балдарым, папочка, мамочкалап жалаң орысша сөйлешмі. Қояйын, мен барайын. Шаршадым, бес салайын. Небереңізді аябай жақсы көріп тоқсайсыз, Тоқойшының шапкесіді небереңізге беріп, анан бұл дүркінді да. Мен шапка киюде начальник білем. Өзімдің киіз қалпағымын еле қалпайын. Мұны қырғыздың шебелері адамға ыңғайлы болып сашқан. Күлкісін арт жағын жүріп алсам, шамалдан сақтай. Алеге жайқысын маңнайын жүріп алсам, суықтан сақтай. Өзіміздің шундай баш киіміз тұрса, аны бақтабастан өтірмедің киіміне көз артамыз. Дейміз қырғыздар қыздырайы қалқыз. Егертеден әлі біз ұлы темір тоғы сыйынышқан. Ана қайдан жайдан келі башқа жүріп темір тоғы таңдан Шүттен шәндесі ұшыл күнін ұшыл күнге чейін темір тоғы атыры Шүттен шәнде аталып келеді. Егерде мұндық біз өзіміздің фирибізді жері берсек, ертен келечек емне болып деймінар, мұның чоңдорымыз ойлы қойды. Ова, бұр айтасың, оңына бар. Болып тұранда, мен да кеп жуақ болып қалды. Мен да барайын. Бүгін сен шығарып қойды.
10-A класының оқушылары. Сыйкылбай, ұлт болсо дилимен ұлттун. Эй жарандар, эрендер, бектер жана берендер, эл баштаган кемеңгер, мейли баатыр, мен зоок үчүн келгеним жок бу жерге, соболум бар, айта турган силерге. Бир ата журт, бир асаба, бир ажоо бар беренде. Анан муну билип ал, кулагыңа сырга кылып билип ал. Ар адамдын ар башкача дини бар, Бирок бирден пайдалуу бар. Эй эрендер, эскертерим силерге, чындап кызмат кылам десе ким элге? Сүйсүн тилин сүйгөн жарым сүйгөндөй, күйсүн тилге перзент күйгөндөй. Жалғызырын, ырдай белет кекиликтер, койсун мени кечирип, эне тилин билбей туруп, эне тилге күйбөй туруп, эли журтун сүйөмүн деш чекилик. Ысыгыңа алар күйүп, суугуңа тоңалбай, эне тилин түшүнбөгөн, кур кыйкырып күпүлдөгөн, эч убакта ата журттун анык уулу боло албайт. Бул чындыкты тилин танган тиласаарлар угсун, мейли алардын куйкалары курумшудай болсун. Ар улуттун улуттугун аныктар, тил деген бул метрикасы улуттун. Эне тилим, энем, элим уюккум, тунук болсом тилим менен тунукмун. Улут болсом тилим менен улукмун. Улут болсом тилим менен улукмун. Ак кенедим ар улуттун улуттугун аныктар, паспортуда, мандатыда метрикасы улуттун. Anasını görüşür. Bari cadı bağlam suyuncu, bugün senin bağına arslan tuğan şevkelli, kolunda karakan, kalmay düştü elmanas, sol kolunda saraldın, uçtay düştü elmanas, kırgının gönlü bölündü. Arçağından bağlandın, kara gökçal göründü. Eşin tartı ver bolut, kara gökçal kabılan. Katarı dolup şer bolut, atları bolut, ok bolut. Alamda bunday çok bolut. Buramasın imerip, bırkıravıyla Budandın ozun bur dele, dürbüsün salıp dur dele, sanap görsü tay durup, kele cadan hayran mal, 60 attın sonunda, başın cerge salıptır, başkaça çurkav alıptır, enge işte olganda, elikte kolu sayılat, örgü tarta kelgende, çal kuyruğu cayılat, üstündeki balası, kaşına cölönüp, kele cadan tay durup, geçip göcürüp, Abdullah oğlu, sana neşir olalı. Bu yarışma gelgen soq, aman neşir olalı. Akçoluktu salanda, akıylepti başlayalım. Akıy. Kırgız dilin bilmegen, bölük dilin tamtırayt. Özün sülay almazsan, özgülerge çaldırayt. Çaldıray. Özgülerge çaldırayt. Orus dili cılgızda, bizim ulu zamanda, bir o kırgızca, söylevese camanda. Camanda, söylevese camanda. Akıy. Çektirli da ürünölü, söyleyip turgan jeri var. Ata babam aytıp kelgen, ar nersenin çeki var. Aytılacı kırgızların kırgız dilin, başka dilde, kay jerden kemi var. Tura. Kızakul, batuşaysin ağa, ak nerseni almaştırdık kırağa. Ata deşti, almaştırdık olmadı, ene deşti, almaştırdık olmadı. Uyar. Akıy. Özüm koyup salkını bak keçinde, örtte жүрүп жүргөн күнүң эсимде. Жүргөн күнүң эсимде. Kollarından iş gelmey, kızlar bekar çorulday. Öz diline til gelmey, köpkö kızlar çorulday. Çorulday, köpkö kızlar çorulday. Akıy. Arkoysa tegirmen, bir koysa tegirmen.
Çıldızsız da çıldabay. Akıy. Akılma söz aytkansып, başkasına düşürbe. Sizler bizge tengelip, dengelin de düşürbe. Düşürbe. Dengelin de düşürbe. Erkeğin kızları, uyanmış nazları, azılgının kızları, oroy süreyt tersele. Tersele, oroy sürek tersele. Akıy. Men aytam ona kıydı, tahta alıp takıydı. Taymaşlarda görmөгөн, sağa okşoş şakıydı. Diye versen cinime, julup alam çaçыңды. Çaçыңды, julup alam çaçыңды. Akıy ne? Aytıp çoğun küteydi. Uşul turgan oyla kız külgönden başka bilbeydi. Bilbeydi. Külgönden başka bilbeydi. Akıy. Akıy ne kaydı veseldi. Elimiz kırmızı saldı gen. Akıy ne kaydı vururdu. Babamız kırmızı saldı gen. Akıy. Sen tanıganlar yaşap jatkanda sen türüsün demekçi hazırkı kezekte. O Talaz, üyük çepsip kasiyettü. Özüm menen özümdö şelin körttü. Manas menen Bakayday ulu adamlar. Bir kezde sence tuğup sende özdü. Yaratılış sarangay tuğup aradamga. Andaylar bir kelep deyip bir kılında. Sancıdan sanasına ışkın son. Cıngızday bir oğul berdi kırgızıma. Oşolu çarpkayla uçup barat. Biyikten biyiklikке kanat sanap. Cıngızdın atı menen, zatı menen. Kırgızdı ağlam tanıp, ağlam tarap. Çıngız kırgız büt alam canıktan. Bulup durup Alatoğunun çoğusuna. Ay bolukşu çıktı ulu desen. Durmuştun dal üzünde çöp cünübü. Kırgızı büt alamga canıktan. Çıngız ata çinele biraz sayken. Baskan yolu özgölörden başka eken. Kırgızdın saltın dağıtap, dilin dağıtap. Düğününün dümbür ötüp bayan etken. Düşümlü jaş jetkinçek çetiletken. Cemila kayenisin erkeletken. Ak kemege oturup deniz çana. Durmuşta betme betli çapıdaga. Asfaltto, tatlı muzika kana. Oynoylu, saltanatlı maçtığına Kırgızga toğda yatak alıp gelген. Uğul bolsa sende bolasın bana. Uçurdun cügün artıp belit tala. Kötörüp çobalasın eldin bana. Jaragan ata jurttun namısına. Sizlerge ming rahmat Çыңгызга. Çıngız kim? Alaskarto kökke jetken. Altın çöp eçirağısты böbekem. Al tulpar çoң жашка чыгып келген. Aşulu elder aşıp neçen. Çıngız kim? Baba dıykan eli bitken. Eline opaldoğday direk eken. Ananda baş ayağı gülbar olған acayip keng düğününe elesittim. Siz sulu, siz sökümdü körüyorsunuz. Baktı ölet başınızga konğun üçün. Jaşargın kelet eken kumarlanıp düğünödö jakşı adamlar bolgon üçün. O jaratkan Kuday, jalınmak bizden bolsun. Jalgamak özüңdөн bolsun. Tilenmek bizden, koldamak özüңdön bolsun. Jerimiz tozmasın, ordobuz tolsun. Kazan tolu aşыбыз bolsun. Jaratkanın özü koldosun. O jaratkan Kuday, on totup jatkan oorudan sakta. Aloolop kүйгөн оттон сакта. Билинбей келген дарттан сакта. Халк ордунда болсун, хан тактында болсун. Жаратканын өзү колдосун. О жараткан эгем, бүт ааламдын ээси өзүңсүн. Бир өзүң коргоп, өзүң колдо. Başımızga bak konsun, жерге бизге tornosun. Түндүгүбүздү түмөн el бассын, түрк эл bir kazandan dağım tatsın. Möngümüz eribesин, өрөс иманыбыз кемебесин. Өрүшүбүзгө мал толсун, өндүрүбүзгө дан толсун. Касиеттүү эне тилибиздин көрөңгөсү, уюткусу болгон ак калпактуу элибиз жашап турганда кыргыз тили эч качан жоголбосун. Улуу тилибизди туу тутуп, бийик тутуп, биз